Haukiba December Kuntrada Kuki militant Singna Bom Amadi Nomai Kapsin do not Landarakpada Nomai Maruna Panbadagi like a Navangam Lake Hidraba Kulngakpa James Bond Ningombamge Asiva Hakchanga se Jenimski Moktage Putakre Lake Hidrabagi Aroiba Matomangam Asi Kadangban Mahadeva Chingda Pangtok Lagane Mayang Langjindagi Lake Hidraba James Bondge Imung Manung Amadi JSCga Manipurgi Chief Minister N Birenga Unaduna Warisanaraba Matung Yanaba Amapurapadagi Jenimski Moktage Postmortem Tauraba Matung Ngasi Ayu Pung Tararom Tarakpada Miyam Galoinana Jenimski Moktage Tawayau Draba Hakchang Adu Lokibane Lamdamasigi Miyam na Lambigi Nak Yeta Leptuna Lake Hidraba Athoba James Bond Ningombamgi Mafamda Awaba Pungdokpaga Loinana Laisu Katuna Ikai Kumnaba Utke Panbayai James Bond Ningombam Manipurda Fongba Naharol Thaudang Pauchege Paumi Ama Oibata Natana Piklingaidage Lebak Miyamgi Yaifanaba Thabak Thorom Kayada Mangjil Thaduna Chatlamba Misak Amane Thaudogasiga Mari Lenana Lekidraba James Bond Ningombamgi Apokpa Ningombam Rameshwarna Fongdorokpada Mahaki Machanupana Lebak Asigidamak Thawai Thabade Changna Sargar Kabane Maangna Mama Lebak Kidamak Thawai Thakrabasu Mahaki Machagumba Miyoi Lising Kaya Ama Mama Lebak Kidamak Chongthora Kigane Kuki militant Singna Minushi Yaudana Zatharak Libalan Ase Athuba Matamda India government Amade Manipur Lengak na Loshina Bahonabiyo Hausik Thokliba Lan Asida Chingi Mafam Singdana Tauningba Tauba Nongway Kapningba Matamda Kablakpa Tampaki Mafam Singdana Khud Punsinduna Ching Amadi Tamgi Ketnaba Miding Yengliba Asi Pende Haiba Wafamsu Fongdorakli Karino Kui Saka Anisan Kanbi Besi Karino Yan Mami Sumba Sin Kukinako Terracing here. One Nomugi Nomugi Akui Charging Sibu Nomugi Boki Sakta Wena. I'm not Tamsina Hardback. Mukudi, I'm not Tamsiraba. Yangan was half of the Mama Masa, my group Mazati. Hanway. Modi Dangan labors Hamakalaman, when Kalibok. As soon as you Laxan Big Hyder, I couldn't maintain Luoma, Napata Luoma, singing a Luoma, singing Kauna could Taviva, but very the labor equivalent could put in Viva. Could put in a pond, Adu style at Sasabe. Pejade Adu Sentren Gomen, Amadi Gomena, Haiba, Irang Sibut on Pejade, Isazi, Chagumba, Isazi, Mama Levan Shiba. I know, I'm not Chaki, Man Chaki, Mama, Malakam, Haina. Somebody thank to the government and let the same view. I come to get me.